ونرى المسح على الخفين في السفر والحضر كما جاء في الأثر. Суннэм къызэрыхэщам ипкъ иткӏэ гъуэгуми унэми меститӏым ӏэ щыдэплъэ хъуну къыдолъытэ. Ар тӏэкӏу кӏэщӏу езым къызэрыкӏуам хуэдэу зэдзэкӏа хъуауэрэ нэхъ зэпкърыхауэ жыпӏэу щытмэ, местыр фощӏэ зиӏыс, фэм къыхэщӏыкӏауэ лъэпэд щатӏагъэра. Щӏэ? Ауэдэ зэрыжаӏэр щыту мест. Нэгъуэщӏ зыгуэр? А? Хъуф жаӏэрэ? Хъуфым еса апхуэдэ. Япэм жаӏэу щытар месткӏэ. Иджысту хьэрыпыбзэм нэхъ хуэкӏуа хъуф. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, лъэпэд фэм къыхэщӏыкӏауэ. Ара хъуф хъур. Мис абы ӏэ дэплъэныр, мэсхь хуэпщӏыныр, ар ди фӏэщхъуныгъэм щыщ. Ар зи унэ дэсыжурауэ щрырет, е гъуэгу тетырауэ щрырет. Зи унэ дэсыжым зы махуэ зы жэщкӏэ ӏэ дилъэну хуитщ, гъуэгу тетым жэщищ махуищкӏэ ӏэ дилъэну хуитщ. Щимыхуэу щыгъыу щытмэ, а шурутӏ абы хэлъыну ар хэлъу щытмэ. Ар къызэрыкӏуам хуэдэущ, абы дытетущ. Къызэрыкӏуар хьэдисхэм къызэрыхэщам хуэдэу жиӏэурэ, хьэдисхэра къызыхэщар. Мыбдеж аргуэру упщӏэ утыкум къохьэ, мыри ди фӏэщхъуныгъэм зэрепхар сыт жиӏэну? Местым ӏэ дэплъэныр дэ зэрытщӏэмкӏэ фикъхра зыхэтыр. Фикъ тхылъхэр къызэӏупхмэ, ипэ дыдэ узрихьэлӏэ упщӏэхэм ящыщ андез ӏуэхум и гугъу щищӏкӏэ мыр къыхощ. Хэт и жэуапыр къыджызыӏэн? Мэнхьэ хэт мыбы? Хэт зыщӏэ? Уэ зэ жыпӏа? Нэгъуэщӏ дымыгъуэтмэ, уи дей дгъэкӏуэжыну. Суннэм къыхэща щымыӏэу жыпӏэну. Суннэм къыхэща щымыӏэу жыпӏэнущ. Аха. Нэгъуэщӏ? Е Ахьмэд. Щӏыжаӏам ипкъ итыр нэхъыбэу а мэсхьыр щыӏэкъым, ар диным щыщкъым, ар хэлъкъым жаӏэу, ауэдэ гуп къызэрыкӏуам ипкъ иткӏэ акъидэм хагъэхьэн хуей хъуащ. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, диным къыхэща, диным къэкӏуа хъуари фӏэщхъуныгъэ птехуауэ уиӏэн хуей. Ар Алыхьышхуэм бегъымбарым къызэрыбгъэдэкӏам ипкъ иткӏэ. Псо. Ара зэрыщытыр мы меститӏым, местым ӏэ дэплъэныр абы лъабжьэ иӏэххэкъым, ауэди щыӏэкъым жызыӏэу, а къэкӏуа хьэдисхэр щымыӏэ хуэдэу ӏуэхум бгъэдыхьа гуэрхэр щыӏэ зера. Хэт ахэр? Нэхъыбэу зи цӏэ къыхэщыр Рафидэ жыхуаӏэхэра. Рафидэ шиитхэм ящыщ зы гуп иджыту нэхъ щыӏэхэри ахэра. Мис ахэм ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ яӏэ. Щӏаӏэр сыт? Щӏаӏэр абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисхэр я фӏэщ хъуӏым ера. Ахэм-тӏэ езым я бгъэдыхьэкӏэ яӏэжщ, езым я хьэдисхэр яӏэжщ. Сахьабэхэр зэрыхуейм хуэдэу зэхадз. Мыбы къыбгъэдэкӏар ди фӏэщ мэхъу, мыдрейм къыбгъэдэкӏар ди фӏэщ хъуӏым. Жаӏэу мис апхуэдэурэ ӏуэхум бгъэдохьэ, щхьэзыфӏэфӏыныгъэкӏэ. Дэ Ахьлу Суннэ уал Джэмаам апхуэдэ диӏэкъым. Атӏэ къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, жиӏэурэ Аль-Имам Ат-Тахауи, рахьимахуллах, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я ӏуэхур Къурӏэным, хьэдисым тещӏыхьын жиӏэр, ар я лъабжьэхэм зэрыщыщыр куэдрэ къыхэща ипэкӏэ. Езыр акъидэм теухуауэ тхылъ щыӏэхэм ухэплъэжу щытмэ, лъэныкъуэкӏэ иманым и рукн жиӏа ӏуэхугъуихыр, абы ар зэпкърихыу а зымкӏэ къызытеувыӏэ тхылъхэр щыӏэ. Ауэ абы щӏигъужу мис мыуэдэ ӏуэхухэри хэзыгъэхьэхэр щыӏэ. Сыт хуэдэ ӏуэху? Нэгъуэщӏ гуп, нэгъуэщӏ еплъыкӏэ зиӏэ жэмаат щыӏэхэм дэ дытехуэ. Ара Ахьлу Суннэ уал Джэмаа дыщӏэхъужри жаӏэу, мис ахэр къыхагъэщу. Сыт хуэдэ упщӏэуи щрырет ар. Акъидэм ехьэлӏами. Фикъхьым ехьэлӏами, нэгъуэщӏым ехьэлӏами. Иджыри нэгъуэщӏ зыгуэр хэзыгъэхьэ щыӏэ, зэхущытыкӏэхэм, зэхущытыкӏэхэри хэзыгъэхьэ щыӏэ. Зэхущытыкӏэм кърагъэкӏыр псалъэм и хьэтыркӏэ унафэщӏхэм дауэдэу узэрыбгъэдэтынур? Ахьлу суннэ уал джэмаам дауэдэу ар къазэрыгурыӏуэр? Бидгьэ зылэжь цӏыхум дауэдэу узэрыбгъэдэтынур? Ар дауэдэу къызэрыдгурыӏуэр? Гуэныхь зылэжь цӏыхум дауэдэу узэрыбгъэдэтынур? Сахьабэхэр дауэдэу уи фӏэщ зэрыхъун хуейр? Е абыхэм я зэхуаку къыдэхъуауэ щытар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Мис апхуэдэурэ а упщӏэхэри хэзыгъэхьэ щыӏэ. Нэгъуэщӏ абы щӏызыгъуж щыӏэ. Ахьлу суннэ уал джэмаа я хьэл-щэн, хьэл-щэн теухуауэ я бгъэдыхьэкӏэр, цӏыхур дахэм къызэрыхураджэ щӏыкӏэр, сэ сщӏэрэ езыхэм яхэлъ хьэл-щэныр. Мис ар ари къыхэзыгъэщ щыӏэ. Аращи, ахэр псори зэхэту урихьэлӏэнкӏэри хъун, и ныкъуэм фӏэкӏа зэхэмыту узрихьэлӏэни щыӏэ. Мыр сытмикӏи мыбы щӏыхэтыр къыдгурыӏуа. Мыбы теухуауэ ди япэ ита имамышхуэхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм ягъэткӏийуэ щыта а ӏуэхур. Уеблэмэ, местым ӏэ дэплъэ хъуну жиӏэу зыгуэр къызэупщӏу щытмэ, мыбы сыт хуэдэ дину пӏэрэ зрихьэр жысӏэу гурыщхъуэ сощӏ жызыӏэ щыӏэт. Яни мис а шиит, рафидит жыхуаӏэхэм зыгуэркӏэ ящымыщу пӏэрэ жиӏэу, мис апхуэдэу гукъэкӏ ящӏу щыта. Апхуэдизкӏэ а упщӏэр, а упщӏэмкӏэ къыхэщт ахэри. Дэ а местым теухуауэ шэч къыщӏэтхьын зыри ӏуэхум хэлъыххэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Апхуэдизкӏэ куэдым къаӏуэтэжа абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисри имам Малик, имам Маликым, атӏэ имам Ахьмэд жиӏауэ щыӏэ. Абы теухуауэ сэ зыри си гум гурыщхъуэ илъыххэ. Къурӏэным итыр-тӏэ уи лъакъуэ птхьэщӏыныра? Мыдрейр къыздэкӏуэ хьэдисра? Къурӏэныра лъабжьэр? Мис а лъабжьэм утекӏын щхьэкӏэ абы утезыгъэкӏыфын лъабжьэ гуэр щыӏэн хуей. Икӏи щыӏэура ауэдэ лъабжьэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыбгъэдэкӏауэ. Аращи, сэ мыбы теухуауэ гурыщхъуэ зыри си гум илъыххэкъым, мыбы теухуауэ хьэдис пэжу плӏыщӏ къэкӏуащ, жеӏэ. Хьэдис плӏыщӏ. Плӏыщӏу щытмэ ар зэ мутауатир жыхуиӏэм хиубыдауэра, языныкъуэхэм нэхъыбэжи къыхагъэщ. Мы упщӏэр Ат-Тӏэхьауи имызакъуэу куэдым а тхылъхэм хагъэхьа, къызэӏуфхрэ феплъу щытмэ, фрихьэлӏэну ар, уеблэмэ дэрс кӏуам зи цӏэ къыхэща Абул Хьэсэн Аль-Ашӏари, абы и тхылъ Аль-Ибанэ жыхуиӏэми, Абы ар хигъэхьа а упщӏэр. Абыкӏэ жытӏэну дызыхуейр сыт? Жытӏэну дызыхуейр а зэрызэтехуэу щыӏэ упщӏэхэр ар щытщыгъупщэ щыӏэт. Атӏэ зэрызэтемыхуэу щыӏэхэра ди щхьэм илъри ди гум илъри, ахэм фӏэкӏа уи гум имылъу щытмэ, узэмыныкъуэкъункӏэ ӏэмал иӏэ, узэщымыхьэжынкӏэ ӏэмал иӏэ. Ауэ зэрызэтехуэу щыӏэхэр нэхъыбэ пщӏыуэ щытмэ, нэхъ узэгурыӏуэну. Икӏи ауэдэхэр нэхъыбэ, шэч хэмылъу. Ар-Рафидэ, Шиа хуэдэхэр щыӏэу, абыхэм я зэрану, абыхэм мыхъумыщӏэу, абыхэм дин зэрызэблашым елъытауэ жыпӏэрэ ӏуэхум убгъэдыхьу щытмэ, мыдрейхэр узэшэкӏауэ зыбгъэдэтын хуейуэра. Ауэ дэ нэхъыбэу дызэныкъуэкъур хэт? Нэхъ гъунэгъуу къыдбгъэдэтыра? Зи шынагъуагъэр нэхъ иныра? Атӏэ нэхъ гъунэгъуу къыдбгъэдэтым нэхъ доныкъуэкъу, абы щытмэ ара нэхъ гъунэгъуу тлъагъур. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, зи зэраныр нэхъыбэр ахэра, икӏи ар тхыдэми къигъэлъэгъуа, нобэми къегъэлъагъуэ. Нобэ муслъымэн щӏыналъэхэм Муслъымэнхэм, Ахьлу Суннэ уал Джэмаам, лей къатехьэ нэхъыбэ дыдэу къатезыгъэхьэр хэт жыпӏэу щытмэ, мис а зи цӏэ жытӏахэра, мис а шиитхэра. Иджы псэуа щӏэныгъэлӏ гуэр, Саудий щӏэныгъэлӏ, и цӏэр зэхэфха хъун, Ибн Джибрин, рахьимахуллах. Абы къыхегъэщ Саудийми-тӏэ исщ шиит-тӏэ. Аль-Ахьса жерикӏи иӏэщ абы зы къалэ, мис абы и ӏэгъуэблагъуэхэм дей абы дэсщ ауэдэ. Сытми жиӏэ сыт? Зы егъэджакӏуэ гуэрым къызжиӏэж жи. Мыуэдэу еджапӏэм щӏэс цӏыкӏухэм фикъхымкӏэ яджат а местым ӏэ дэплъэн жыхуиӏэри. Абы теухуауэ упщӏэ къыхэща жи имтихьаным, экзаменым. Абы теухуауэ сыт уеплъыкӏэ жиӏэу иту. Арати, а шиит жыхуэтӏахэм я бын я щӏалэ цӏыкӏу щӏэсти жи. Итхам феплъ. Псори а къызэрыкӏуам хуэдэу, зэреджам хуэдэу, зэрырагъэджам хуэдэу итхри жи. И кӏэм дей кӏэщӏитхэжащ. Мыр тхылъым уэдэу итти стхауэра, ауэ ипэжыпӏэкӏэ сэ мыр си фӏэщ хъуӏым. Дэ ди еплъыкӏэ нэгъуэщӏ мыбы теухуауэ жерикӏи. Ани нобэ къыздэсым ар яхэлъ, я бынхэми хапщэ, мис ауэдэу ягъасэ. Нэхъыбэ дыдэу ауэдэ къыщӏэхъухэм я щхьэусыгъуэхэм ящыщщ цӏыхум мыхьэнитӏ щиӏэу къакӏуэхэм зыкӏэрещӏэ. Мис ар къыпщыщӏыну Къурӏэным и закъуэ сытетыну, Къурӏэныра псоми и лъабжьэр, Къурӏэныр Алыхьым и псалъэ, мыдрейм теухуауэ ӏэджэ зэтемыхуэныгъи къэкӏуащ жиӏэу, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ цӏыхур ӏэмал имыӏэу ауэдэ къыщыщӏыну. Мы Ахьлу Суннэ уал Джамаами къащыщӏынут ар дыдэр. А Къурӏэным и гъусэу суннэр къащтэу щымытамэ. Суннэр къащтэри, а Къурӏэныр къызэрыкӏуар, а Къурӏэным къикӏыр абы къагуригъэӏуэжа. Мыбыхэм хьэуэ, Къурӏэным уеплъу щыщтмэ, лъакъуэм ӏэ дэплъэн хуейуэ къыхощ жаӏэ. Мес жаӏэхэм, тӏэ лъакъуэм. Дауэ къызэрыхэщыр, хэт ищӏэрэ а къакӏуэ аят? Уа зи фӏэщ хъуахэ, нэмэзым фыщытеувэнум и дей фтхьэщӏ фи сыт жиӏэр акӏэ? Фи ӏэмкӏэ зэрыщӏидзэ? Фи нэкӏухэр, фи ӏэхэр ӏэфракӏэм нэс, фи щхьэми ӏэ дэфлъэ, фи лъакъуэми жи. Нтӏэ, бзэ лъакъуэмрэ щхьэмрэ зэрапхам. Е, ауэ и къеджэкӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, къызэрыкӏуэр фтхьэщӏ фи щхьэри, фи нэкӏури, фи ӏэри, фи лъакъуэри, жиӏэурэ. Мыбыхэм мо щхьэм и гъусэу къызэрыкӏуам щхьэ, щхьэм гуапха, щхьэмрэ лъакъуэмрэ зэрапха. А? Зэпэгъунэгъути зэрапха зэбгъэдэтти. Нтӏэ. А къыщӏэкӏуэр сыт ауэдэу Къурӏэным? Къыщӏэкӏуэр ауэдэущ цӏыхум зэритхьэщӏыр ара. Япэщӏыкӏэ нэкӏур, итӏанэ ӏэр, итӏанэ мэсхь ещӏ, итӏанэ и лъакъуэр. Ара? Нтӏэ, щыщӏэвдзэкӏэ фи ӏэр фтхьэщӏӏэ фэ. ӏэкӏэ ӏэ зэрыщӏидзэр. Нтӏэ, ауэдэу Къурӏэным къакӏуэрэ нэкӏумкӏэ щӏидзэу. А? Нэкӏумкӏэ щӏедзэ, итӏанэ ӏэм кӏуэжурэ Къурӏэныр. Ар ухуей ухуэмейми, напэр тхьэщӏын хуей, псори тхьэщӏын хуей, жабэ тхьэщӏ. Сыт ухуей ухуэмей жыхуэпӏэр? Хьэуэ, ӏэр ботхьэщӏри, итӏанэ нэкӏум фыхуэкӏуэраӏэ. Нтӏэ, Къурӏэным ауэдэкъым къызэрыкӏуэр. Къурӏэным нэкӏур фотхьэщӏ. Занщӏэу птхьэщӏ хъуӏэ нэкӏур. Аращ а мы щӏалэм жиӏэр зыхуэкӏуэжыр. А и пэм дей птхьэщӏымкӏэ ухуежьэураӏым. Атӏэ хуэбгъэхьэзыр хуэдэура. Узэрыхуежьапэр нэкӏумкӏэ. ӏэм къыщыхуэкӏуэжыр нэкӏум иужькӏэ. Нэкӏум иужькӏэ ӏэр мыбы нэс щытхьэщӏыр. Дыщыхуежьэм дей суннэм къызэрыкӏуам теухуауэ мыбы нэс дотхьэщӏ ӏэри, ӏэ къабзэмкӏэ итӏанэ нэкӏур дотхьэщӏ. Кӏуэ, суннэхэр дыдогъэху мыдрей жьэ, пэкӏуэцӏ сыт жыхуиӏэ. Итӏанэ дыкъокӏуэм ӏэм, итӏанэ мэсхь. Сытми а шиитхэм гурыщхъуэ къыщӏахьа къыбгурыӏуа арӏэ? Ауэ мис ар къащымыщӏын щхьэкӏэ, япэрауэ, а Къурӏэным и къеджэкӏэм теухуауэ имам щыӏэхэм едэӏуэн хуеяхэ. Етӏуанэрэ Къурӏэныр зэпкърызыхыж суннэм едэӏуэн хуея, мис ауэдэу къащымыщӏын щхьэкӏэ. Дэ суннэм деплъыжу щытмэ, мыуэдиз хьэдисыр къыхощ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езым хуищӏауэ, хуэзыщӏхэм яхуигъэдэхауэ. Уеблэмэ, кӏуэм де къыхэщыр а шиитхэм уи лъакъуэм, лъакъуэ птхьэщӏыну жаӏыххэкъым абыхэм. Уи лъакъуэ пцӏанэм ӏэ дэплъэну жаӏэ. Мис а уи щхьэм зэрыдэплъэм ещхь. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, я андезыр мыхъухура абыхэм. Быщтымэ, уи лъакъуэм ӏэ дэплъамэ, хъуам андезыр, ара? Дэ ӏэ дэплъэну къыщына. Уи лъакъуэ птхьэщӏрэ уи лъэдакъэм дез зыгуэр тӏэкӏу къэнамэ, хъуам нэмэз. Абы теухуауэ къакӏуэӏэ шхыдэу, алейхи сэлату уэсселам. Псынщӏэу дэ епӏэщӏэкӏыу андез къэзыщта илъэгъуат а и лъакъуэр псынщӏэу ятхьэщӏауи, мыбы хуэсакъ жери шхыдауэ щыта, ину и макъыр ӏэтауэ. Мыбдеж упщӏэ фиӏэжтэмэ занщӏэу местым и гугъу зэрыпщӏу лъэпэдыр щэ жаӏэну зыгуэрым. Лъэпэдри мыбы хэт хьэмэрэ лъэпэдыр нэгъуэщӏ еплъыкӏэ, Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэм я еплъыкӏэм щыщщ. Мыдрей лъэпэд щыӏэхэр, фэм къыхэмыщӏыкӏауэ лъэпэд щыӏэхэм ӏэ дэплъэ хъуну жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. А? Нтӏэ, ари мыбы щыщ хьэмэрэ? Мыбдей къыщыхэгъэщын хуей, мыбдей къыщыхэгъэщын хуейкъым ар. Мыбы щытмэ, мыбы теухуауэ къэкӏуар, мис а хьэдис плӏыщӏ жиӏэу, е нэхъыбэ жиӏэу къэкӏуа зытеухуар, мис а фэм къыхэщӏыкӏа местра. Ауэ абы къикӏ мыдрейр щымыӏэу. Ауэ мыдрейм нэгъуэщӏыпӏэ деж тепсэлъыхьын хуейр. Акъидэм ехьэлӏауэ къыщӏэпхьын щыӏэкъым. Ар щхьэхуэу къыдощтэри, лъэпэдым, фэм къыхэмыщӏыкӏа лъэпэдым ӏэ дэплъэ хъуну жыпӏэрэ къапщу щытмэ, сыт абы и жэуапыр? Хъунущ, мыхъунущ. Абы дэ кӏэщӏу и гугъу тщӏын куэд къызэрыщӏэупщӏэм щхьэкӏэ. Зэрыжытӏауэ, мыбы теухуауэ ауэдиз хьэдис щыӏэ, уеблэмэ хьэдис щыӏэщ жыхуаӏэхэри, ауэдэу тегъэщӏапӏэ пщӏы хъунукъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏ куэдым. Атӏэ тегъэщӏапӏэ пщӏынур а лъэпэдым теухуауэ сахьабэхэм къыбгъэдэкӏахэрэ. Сахьабэхэм пщыкӏущым къыбгъэдэкӏауэ лъэпэдым ӏэ дэплъэ хъунущ жаӏэу, мис ауэдэу къыхэща. Ауэ лъэпэду абы зи гугъу ящӏыр сыт хуэдэ лъэпэд? Лъэпэду зи гугъу ящӏыр мис а мест жыхуаӏэм нэхъ пэгъунэгъуу щытра. Абы нэхъ пэгъунэгъур сыт? Лъэпэд ӏувра. Мыӏуву щытмэ, а местым и пӏэ пхуигъэувэну. Икӏи сахьабэхэм ящыгъыу щыта лъэпэдыр мис ауэдэу зэрыщытар. Аращи, дэри къызэрытщтэн хуейр ауэдэу. Ара нэхъ шэч зыхэмылъри, нэхъ дзыхь зыхуэпщӏ хъунур икӏи. Щӏэныгъэлӏу лъэпэдым ӏэ дэплъэ хъуну жызыӏахэм зи къанэ щымыӏэу къыхагъэщ ар, лъэпэдыр ӏуву щытын хуейщ. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах игъэткӏийуэ щыта-тӏэ, фэм къыхэщӏыкӏамкӏэ фӏэкӏа хъунукъым жиӏэу щыта. Ауэ иужькӏэ езыр сымаджэ хъущ абыжми, къытехьэлъэ хъури, лъэпэдми ӏэ дилъауэ щыта. Сэ сымыдэр, сэ сымыдэу щытар иджы сщӏэн хуей хъуащ, жери иджы. Ауэ абы лъэпэд зи гугъу ищӏыр, лъэпэду зи гугъу ищӏыр, лъэпэд ӏувра. Цы лъэпэдым нэхъ ещхьу, е абы нэхъ пэгъунэгъуу. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зыхуэсакъыжын хуейщ сытым икӏи. Пӏащӏабзэр цӏыхум щыгъми щымыгъми зэхуэдэ. Ар щихуу итхьэщӏыныр хьэлъэкъым цӏыхум. Ара? Хьэлъэкъым. Аращи, мо лъабжьэшхуэ къэкӏуам нэгъуэщӏ и пӏэ ибгъэувэн папщӏэ, дэ мо местым и пӏэ аргуэру нэгъуэщӏ и пӏэ идгъэувэжура? Ухуэсакъын хуей. Ауэ итӏаникӏи мыдрейм хуэдэ жызыӏа гуэрхэри щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Япэм щыӏаи, ноби щыӏи, нэхъ пӏащӏэми ягъэ кӏынукъым. Лъэпэду щыщыткӏэ, цӏыхум щызэрихьэкӏэ, сэ сщӏэрэ, къыщытехьэлъэкӏэ, псом хуэдэу лэжьапӏэ ӏутщ, е гъуэгу тетщ, е сымаджэ, е нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ ӏэджи цӏыхум иӏэ, и лъакъуэр ар щихыу щитӏэгъэжыну е и лъакъуэр итхьэщӏ мыхъуну сэщ. Ауэдэ увыпӏэ йохуэ цӏыхум. Аращи, ауэдэ гуэр зыщӏэ щыӏэу щытми икӏи уэ уи нэмэзыр хъуӏым, е уэ имаму ув хъунуӏым. Жыпӏэу ӏуэхур абы нэдгъэс хъуну. Ар жызыӏа щыщыӏэкӏэ, имам гуэр абы ипэ щиткӏэ, ауэдизу щӏэдгъэткӏиин ӏуэхум хэлъ. Ауэ ди щхьэ теухуауэ, щхьэж езыр зыхуэсакъыжыну хуитщ. Хуеймэ, сэ фэм къыхэщӏыкӏам фӏэкӏа дэслъэнукъым жреӏэ. Сэ лъэпэдым фӏэкӏа дэслъэнукъым жреӏэ. Мыдрейм Мыдрейм хуэдэ гуэр зиӏэу, еплъыкӏэ зиӏэ щыӏэу щытмэ, ар щӏетхужьэн щыӏэ, ар бий щӏэтщӏын щыӏэ. Ар и щхьэм кърихауэ, езым и щхьэ зыфӏэфӏыныгъэм къыхихауэ щымытмэ, дауикӏи. Икӏи мыбдежым дей ӏуэхур тынш щӏын, псынщӏэ ящыщӏын жыхуиӏэр нобэрей зэманым псом хуэмыдэжу нэхъ къозэгъ. Ар къыфӏэмыӏуэхуныгъэм щымыщу, мис а гъэтыншыныгъэ жыхуиӏэм нэхъ щыщу къапщтэу щытмэ. Аль-Имам Суфьян ас-Саури рахьимахуллах абы и псалъэмкӏэ духын нобэрей ди дерсыр. Ар фикъхымкӏи имамышхуэу щыта, хьэдисымкӏи имамышхуэу щыта, тхьэшынагъэ, хьэл-щэн теухуауэ имамышхуэу щыта. Ауэ итӏанэкӏи Мыдрей имамхэм хуэдэу къэнаӏым абы и тхылъ, и еплъыкӏэ, е и еджакӏуэ сэ сщӏэ, мис ауэдэу къыхуэнаӏым. Ар Алыхьым ауэдэу хуиухат. Мис абы къыщӏэнаӏэм щыщ сытми, мы псалъэ. Диныр къызыгурыӏуар, жи. Диныр къызыгурыӏуар. Диным фӏыуэ хищӏыкӏыу, мис мыр хъунущ къыджезыӏэфращ. Ара диныр къызыгурыӏуар. Амырамэ, гъэткӏииныр дэтхэнэми хузэфӏокӏ. Гъэткӏииныр дэтхэнэми хузэфӏокӏ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, уеджауэ щытын хуейкъым, мыр хъунукъым жыпӏэн щхьэкӏэ. Псоми яхузэфӏокӏ, мыр хъунукъым, мыр хъунукъым, мыр хъунукъым жыпӏэу. Ауэ мис мыр хъунущ жиӏэу тегъэщӏапӏи щӏэхъуным иӏэу, апхуэдэу псэлъэфыр фӏыуэ еджара, диныр фӏыуэ къызыгурыӏуаращ, жери. Хъейр, мис апхуэдэу, мис апхуэдэу дищӏ дэтхэнэ зыри, Аллахь Тэхьэлам. Нобэ зэхэтхами сэбэп къыдигъэкӏ. Мы икӏэм дынэсаӏым, ара? Ауэ абыи дынэсын Аллахьым жиӏэу щытмэ, зыгуэр фызыщӏэупщӏэн щыӏэ? Фарз нэмэз ирехъу, суннэ ирехъу, нэуафил ирехъу. Махуэми, жэщми зэхэдзауэ щымыту макъкӏэ жыпӏэ хъуну, къеджэ хъуну, ныкъусаныгъэ хэплъхьэ макъкӏэ. Псапэ нэмэзыр? Псапэ нэмэз ирехъу, фарз ирехъу, суннэ ирехъу. Кӏуэ, фарзым и гъусэ суннэхэр щэхуу фӏэкӏа жыпӏэу къакӏуэӏымэ. Фэрдым и гъусэу къакӏуэ суннэхэр щэху. Щэхум къикӏыр уэ езым зыхэпхыжу. Зыри пэшым щӏэмыту щытмэ, уэ зыхэпхыжын хуэдэу. Е уи ӏупэм зигъэхъейуэ сытми. Уи гум илъынуракъым щэхум къикӏыр. Уи гум илъмэ ар хъуххэкъымэ. Уи ӏупэм зигъэхъейуэ укъеджэн хуей. Мис апхуэдэу зыщигъэхъейм дей ар щэхубзэу щытмэ, уэ зыхэпхыжыну. Мис ара щэхур. Суннэхэр бощӏ дауэдэу. Фардыр, фардыр щэхуу, къакӏуэхэр щэхуу бощӏ. Шэджагъуэ, ичынды. Ара? Шэджагъуэ, ичынды. Хьэуэ, абы зыри хэплъхьэнукъым, хэплъхьэну мис а тэкбир, тэкбир къудейхэр жыпӏэну макъкӏэ. Ауэ мыдрейхэр ущизакъуэм дей ухуитщ макъкӏэ жыпӏэнуми, щэхуу жыпӏэнуми. Хьэуэ, фардхэр, пщэдджыжь нэмэзыр, мэгъриб ахъшэм нэмэзыр, жэсы нэмэзыр. Мис ар ущизакъуэм и дей, хуеймэ макъкӏэ жыӏэ, хуеймэ щэхуу, щэхуу жыӏэ. Ар зэлъытар нэхъыфӏра уэ удейкӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ макъыу жыпӏэу щытмэ, жей нэхъ пщхьэщыкӏыну. Пщэдджыжь нэмэзыр уи закъуэ бощӏ. Макъкӏэ пщӏу щытмэ, нэхъ уи гурэ уи щхьэр зэтету пщӏыну. Щэхуу пщӏу щытмэ, а жей къыптекӏуэну. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри хэлъхьэжыну абы. Абдей нэмэзыр къызытемыхуэ гуэр, жэщ нэмэз зымыщӏ гуэр, е сабий, е нэгъуэщӏ, е сымаджэ зыгуэр гъунэгъуу щытмэ, абы зэран хуэмыхъуу нэмэзыр зэрыпщӏыну. Аращи, щэху зыпщӏыжын хуей. Ар щӏэупщӏэр Абы зэ мыри хэлъхьэжын хуей, нобэ куэдрэ урохьэлӏэ мэжджытым къыщӏыхьа иужькӏэ макъкӏэ фӏэкӏа укъеджэ мыхъуну къащохъу, мис а пщэдджыжь нэмэзым, мэгъриб нэмэзым, ӏишэ нэмэзым. Мэувхэри макъкӏэ ящӏ нэмэзыр. Мыкӏэ зикр зыщӏ щысщ, мокӏэ Къурӏэн еджэ щысщ. Ахэм зэран хуохъу. Мис абы хуиткъым цӏыхур. Ар хьэдисми къыщокӏуэ. Нэмэз зыщӏыр Къурӏэн еджэм зэран хуремыхъу. Къурӏэн еджэр нэмэз зыщӏым зэран хуремыхъу, жери мис апхуэдэу къокӏуэ. Ар абы и пщэ дэлъ макъкӏэ ищӏыну. Мокӏэ цӏыху щыщыскӏэ, мыкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэху зиӏэ щыщыскӏэ, щэху ищӏын хуейуэра, зэран мыхъуу. Цӏыхум и закъуэр, ауэ нэуафил нэмэзхэр макъкӏэ жыпӏэ хъуну махуэм и дей псалъэм папщӏэ. Мыдрей нафилэ къакӏуэ, псапэ нэмэз гуэр. Нэмэз. Хьэуэ, макъкӏэ щыӏэу сэ сщӏэкъым ар. Макъкӏэ щыӏэр, мис а тэрауихь нэмэз хуэдэу е уитр нэмэзыр нэщӏ мазэм ар нафилэхэм хезыгъэубыдахэм и дежкӏэ къапщтэу щытмэ, ари ара. Мыдрейр зэзэмызэхэ гуп узэхыхьу щытмэ, гуп узэхыхьу здэпщӏ мэхъу жаӏэ. Ар хабзэ зыхуэмыщӏыжу, мис апхуэдэу гупкӏэ здэпщӏу щытмэ, абдей макъкӏэ жыпӏэну дауикӏэ. Гупсысыкӏри аращ, жери ара нэхъ. Ар и щхьэусыгъуэкъым, ар нэгъуэщӏу зэлэжьыжын хуейуэра. Къурӏэным андез пӏыгъыу къеджэным и лъабжьэ хуэхъур Къурӏэным андезыншэу уемыӏэбыныра. И щхьэусыгъуэр Къурӏэным уеджэну псалъэм папщӏэ андез пӏыгъын хуейщ жаӏэ. Абы и щхьэусыгъуэр езы Къурӏэн мусхьэфым андезыншэу уемыӏэбыныра. И щхьэусыгъуэр. Уемыӏэбу щытми икӏи андезыншэу уемыджэныра нэхъыфӏыр Къурӏэным. Къабзэу и ӏэпкълъэпкъкӏи, игукӏи, мис а андезыншагъэр щхьэщихауэ щытыныра Къурӏэным ущеджэкӏэ. Ауэ езыр къимыщтэу щытмэ, езыр имыӏыгъмэ, андезыншэу еджэ мэхъу цӏыхур. Зэгуэхау телъым псалъэм папщӏэ Емыӏусэмэ. Тӏэ, емыӏусэмэ, е мис мы телефон хуэдэу ауэдэ гуэрым тетмэ, е гукӏэ къеджэмэ. Езы Къурӏэн дыдэр телъщ, ауэ емыӏусэу зэригъэджэр. Емыӏусэми мэхъу, е телефоным итми мэхъу, е гукӏэ еджэми мэхъу, андез имыӏыгъыу. Ара абы нэхъыбэ пщӏымэ. Андезым щыпщӏэм дей хэт напэмкӏэ, напэм дей намерение щӏэбдзэным жиӏэ хэт и пэм дей зыщыпхьэбзэ щӏэбдзэным жиӏэ дэтхэнэр. Мис а уиӏэр А напэм фӏумыгъэкӏыныра фэрдыр. Напэм и пэ къихуэн хуей. Ауэ абы и пэжкӏэ къихуу ӏэм дей къыщӏидзэмэ, ар нэхъыфӏщ, дауикӏи, шэч хэмылъу. Уи нетым нэхъыбэ къиубыдыхукӏэ нэхъыфӏщ. Ауэ напэм дей щыщӏидзэми ягъэ кӏынукъым. Абы фӏэбгъэкӏмэ, андезыр хъухэнукъым. Алхьэмдулиллахи раббил аламин.